Hello nice people, apa kabar? Nah ini aku lagi bikin frozen chicken katsu. Ini bisa buat stok kulkas, ya stok kulkas lagi ya. Soalnya aku perhatiin tuh kalian suka gitu kalau misalnya aku bikin lauk yang stok kulkas gitu. Ini juga bisa membantu buat kalian. Nah, chicken katsu ini salah satunya yang hari ini aku bikin. Kemarin aku udah bikin sih sebenarnya, cuman kayak kurang fokus aja gitu. Dan sekarang aku khususin video ini untuk bikin frozen chicken katsu kayak gini. Buat kalian yang pengen tahu gimana cara bikinnya dan apa aja bahannya, kalian tonton terus video ini dari awal sampai akhir. Selamat menonton. Oke, sekarang kita marinasi dulu ayamnya ya. Saya di sini punya 2 dada ayam. Saya sudah cuci tangan ya. Saya punya 2 dada ayam. Nih, 2 dada ayam tanpa tulang. Terus nanti bumbu marinasinya saya pakai bawang putih halus atau garlic powder. Terus saya pakai lada putih bubuk. Terus ada kecap asin. Sebenarnya bahan-bahan ini opsional. Kalau misalnya kalian nggak punya semua ini, tinggal pakai kecap, terus pakai garam. Udah, itu aja nggak apa-apa. Tapi kalau punya ini silahkan dipakai. Step pertama, kita belah dulu ayamnya tipis-tipis. Terserah kalian mau dibikin tebal-tebal atau tipis-tipis, sebenarnya terserah. Tapi kalau saya yang sedang-sedang ya, yang sedang. Jadi nggak terlalu tebal dan nggak terlalu tipis supaya nanti ketika digoreng dia itu mateng gitu. Nanti juga kan masih dikasih adonan tepung, jadi tepung itu bikin volume, membuat ayamnya itu jadi lebih tebal. Pastikan pisau kalian tajam ya, supaya membelahnya itu bagus. Nah ini udah jadi satu. Terus kita kasih kecap asin. Sebenarnya ini kira-kira aja. Yang penting merata aja semuanya ke seluruh bagian dari ayamnya. Kalau kalian gak punya bawang putih bubuk yang halus ini, kalian bisa pakai bawang putih biasa aja, dipotong-potong kecil-kecil. Terus pakai lada putih. Ini wajib, kalau buat saya tuh makanan kayak harus ada ladanya gitu biar agak anget. Pakai selimut aja biar anget ya. Udah deh. Terus kalau mau pakai sendok nggak apa-apa sih, saya suka pakai tangan aja. Nah, kalau udah tercampur rata kayak gini, kita masukkan di kulkas. Jangan di bagian frozen ya, jangan dibekuin. Ditaruh di kulkas bagian bawah aja, kayak biasa, selama 1 jam supaya bumbunya meresap. 1 hour later. Nah, ini adalah ayam katsu. Nah, ini adalah dada ayam yang sudah kita marinasi tadi 1 jam. Terus sekarang kita bikin lapisannya. Yang pertama saya punya tepung bumbu sajiku serbaguna itu. Kalian bisa pakai apa aja. Ini saya pakai 3 sendok makan, terus saya kasih air. Saya bikin agak kental kayak gini supaya nanti menempel dengan baik di tepung rotinya gitu. Nah, ini ada tepung roti atau tepung panir. Saya pakai banyak kayak gini. Terus kalian siapkan juga wadah kedap udara kayak gini, yang paling sering saya pakai di rumah ya. Yang kayak gini, atau terserah kalian mau pakai apa aja. Oke, langkah pertama yang kita lakukan adalah di wadah yang akan kita taruh buat chicken katsunya nanti, alasnya itu dikasih tepung roti. Pastikan tangan kalian udah dicuci ya. Jadi nanti biar dia nggak lengket sama bagian dasarnya. Terus tinggal kita masukin aja ayam dadanya ini satu dulu. Pakai sendok diaduk-aduk. Tujuannya dia tepungnya itu tebal biar nanti tepung panirnya itu menempel dengan sempurna gitu. Terus kalau udah kayak gini, nah biarkan dia turun dulu sedikit. Terus kita taruh di sini. Nah, yang bagian ini, kalau di bagian sini tangan kalian harus kering.
Kalau di bagian sini tangan kalian harus kering. Kalau lengket nanti lengket semua ke sininya, ke jari-jari kalian. Ya, dibalik-balik, ditutupi lagi, dilumuri lagi, ditekan-tekan. Pokoknya taburin aja, makanya pakainya banyak supaya tepung rotinya itu menutupi semua permukaan dari ayamnya. Nah, kalau udah kayak gini, tertutupi dengan baik, kayak gini ya. Pokoknya pastikan semua ayamnya tertutupi dengan baik oleh tepung rotinya. Terus ditaruh deh. Nah, terus kita taruh lagi atasnya, tambahin lagi tepung. Nanti kan soalnya mau ditumpuk sama ayam yang lain. Ya, jadi kalau lagi butuh tinggal goreng aja. Nah, ini tinggal ditutup aja. Terus kita taruhnya di kulkas yang bagian atas. Kalian mau lihat kulkas aku? Terus masukinnya di kulkas yang bagian paling atas. Nih, aku udah punya beberapa stok frozen food juga yang lain. Nih ada kentang, ada pentol. Udah deh aman. Kalau lagi capek tinggal goreng aja tuh, dia di situ tuh. Tanganku bertepung banget ya. Oke, gitu aja video kali ini. Terima kasih udah nonton. Jangan lupa subscribe, like, dan komen video ini. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Dah.